Ako, good time, good health, good stay, God love. Sumabay sa amin! Oh, uwi na ka. Hawakan mo si Skay! Play! Right! Oh. Strike! Ay, may strike. Strike. Matulog pa yata eh. Ano po? Yung picnic po. Yung Thunder Juicy na lang po. Apat po. Apat? Opo. Tsaka po apat na Nabuisit si mama. Eh. Ganun talaga yun pag umaga. Kaya ayun mapapatalo. Yung isa lang bigyan. Siyempre magulang yan. Kailangan mo talaga higa. Si Lord nakakaalam ng lahat. Kaya gawa ka gawa. Yung bahay. Gawa bahay. Right! Right! Kuya! Right! Tulog sila, tulog! Tulog! Right! Doon na lang po. Ikaw? Ikaw na lang. Kapit bahan ka. Bahan. Boy! Right now! Right! Right! Ban!